Sheila, ¿cómo estás? Hi, how are you? Good. Me encanta que llegaron los latinos representando aquí esta fiesta tan icónica. Al sabor, hay que darle al sabor, claro. Al mismo tiempo, cuando es casualidad perfecta. Sheila, being a drummer, I know you're doing something here with him. What's going on? I did a collaboration with Gloria, a new Celia Cruz song. Well, it's an old one, it's a standard, but the new version of it, Bemba Colora. Bemba Colora. It comes out in a couple of weeks, yeah. She's our queen, la reina, yeah. Celia. Yeah. En mi corazón siempre es una de las personas, es un ícono para nosotros los latinos, para mí como cubana. Es nuestra reina y poder colaborar con Sheila, que ha traído algo tan increíble y nuevo a esta canción, y participar con ella, con Mimi Zucker, que es fabulosa, producido por Tony Zucker, el hijo de Mimi, que y Mimi está nominada por un Grammy para esta. Estamos felices de hacerlo. ¿Y son puras canciones de Celia Cruz o es no, la que hicimos desde Celia Cruz? Sheila tiene canciones. You've got all kinds of songs on that record. Yeah, I have a lot of songs, different songs. I only did 3 cover songs, but the rest are all original. But I have Ruben Blades, Heriberto Santa Rosa, Luis Enrique, Gloria Estefan. Yeah. Have you heard their daughter play the drums? I taught her. Yeah. Emily, toda la vida Emily solo miró la carrera de Sheila porque no habían mujeres en la industria tocando batería. Y ha sido ella una inspiración. Emily se crió viéndola, ella emulándola. Increíble. Emilio, estás muy callado, ¿qué pasó? Las estrellas estamos dejando que tiene un nuevo álbum, Sheila, estamos muy felices. Pero más que todo, hoy se ve que la música latina sigue brillando. Ven mucha gente latina aquí. Una fiesta que yo he venido durante muchos años. Pero me encanta que tanto latinos están triunfando. Eso dice que nuestra música está triunfando en el mundo. Y eso me da mucha alegría. Oigan, pero cuéntenos, ¿qué pasa allá adentro? No sé todavía porque no he entrado. Pero vamos a ver algo. Va a ser espectacular. Creo que esta es la más grande en la historia de las fiestas de Clive. Así que vamos a ver. Todo es sorpresa. Él no cuenta nada.